Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sadis wal isyrun. Jadi, nèka nerrossaghi hadis sè nomer 26. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qol, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu sulama minan nas alaihi shadaqatun. Kulla yaumin tatlu'u fihi syamsu ta'dilu bainatsnaini shadaqatun." Ta'dilu utawi olè ngadili sapa sira, utawi olè adil sapa sira. Bainatsnaini ing dalem antarane wong loro iku shadaqatun, sedekah. Iku shadaqatun, sedekah. Jadi, panjenengan olehna ngelakonen keadilan, adil dâ' sèra bhâi, sampai dadi orèng seppo, adil dâ' ana', adil dâ' binè, manabi binèna duwâ' otabâ empa'. Otabâ panjenengan dadi petenggi, adil dâ' ra'yatta. Panjenengan dadi bupati, adil dâ' ra'yatta. Nah, nèka perbuatan adil nèka jhughân èghânjhâr sedekah. Tapè sè èmaksud nèka to adil ka'dinto adalah, èngghi ka'dinto islah bainatsnaini. Jadi islah ngrukunnaghi orèng sè tokaran, nèka jhughân èsebbhut adil. Orèng sè ngrukunnaghi orèng sè tokaran nèka èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sedekah. Jadi, rajâ ghânjhârânna marukun orèng ka'dinto. Lakar marukun orèng ka'dinto èparènta sareng syarè'at. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Innamal mu'minuna ikhwah." Orang-orang sè beriman ka'dinto adalah satarètanan. "Fa aslihu baina akhawaikum," maka dâri ka'dinto parukun antara satarètanan ka'dinto, "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Nèka. Jhughân dâri rajâna ghânjhârânna islah bainan nas nèka, Pak. Sampè' Malaikat Jibril nèka terro odi' bâdâ neng attas dhunnya. Terro odi' bâdâ neng attas dhunnya, ghânèka terro marukun manossa ka'dinto. Karena dâri rajâna ghânjhârânna marukun manossa ka'dinto. Bâdâ riwayat daripada Sayyidina Hasan, daripada Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalun nas indallahi yaumal qiyamah al-muslihuna bainan nas." Lah nèka. Molja-moljana manossa mongghu Allah ghu neng arè kiamat, èngghi ka'dinto orèng sè salalu marukun dâ' manossa. Bâdâ orèng ta' rukun, èparukun. Jhâ' bâlik, Pak. Nèka parèntana Kanjeng Nabi, parèntana Allah, soro marukun. Dâmèyaghi orèng nèka, sakèrana orèng nèka saling mencintai. Ajhâ' èbâlik. Pas èbâlik, dhâddhi tamba èadu domba orèng nèka. Lah nèka sè harus èwaspadai nèka. Napa polè mangkèn panjhennengngan mungkin sè onèng neng YouTube kassa, mon napa neng alèn YouTube kan bâdâ kassa. Èsebbhut ulama. Tapè ngadu domba. Apa memfitnah, mencaci maki, èsebbhut mujaddid. Èsebbhut mujaddid. Tapè kalakowanna nèka ta', apa, nyebabaghi ta' rukun manossa. Manossa, umat Islam nèka èpecah belah, èadu domba, èfitnah, èbâ'-jubâ'âghi, èsu-palsuwaghi. Lah nèka. Jhâ' sampè' nga' nèka, karena orèng nga' nèka nèka èsebbhut sareng Kanjeng Nabi nèka bâ'-jubâ'ân makhlukka Allah. Sampèyan mon ètanya'aghi sèra makhlukka Allah sè palèng jhubâ'? Palèng panjhennengngan ngoca' sèra Iblis, Fir'aun. Bânnè, Pak, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Syiraru khalqillah al-masya'una bin namimah." Bâ'-jubâ'ân makhlukka Allah ghi' ka'dinto tokang adu domba nèka. Sè dâ' lao' dâ' dâjâ, adu domba, dâ' bârâ' dâ' tèmor, adu domba. Anèka. Nah, sedangkan adu domba nèka, Pak, ghi. Adu domba nèka, Pak, nèka termasuk minal kabair, Pak. Termasuk dhusa rajâ. Orèng sè ampo ngaddu nèka, ngaddu manossa nèka. Ngaddu ajâm bhâi dhusa, napa polè ngaddu orèng. Lho, orèng sè tokang adu domba nèka termasuk minal kabair, termasuk dhusa sè rajâ. Tapè parlo èkaonèngè, Pak. Manabi panjhennengngan ghellem èadu domba, manabi kaulâ misalla ngadu domba sampèyan, sampèyan bi' kaulâ èadu domba bi' nèka. Kaulâ nèka termasuk dhusa rajâ, Pak. Tapè sampèyan mon ghellem èadu, jhân rajâ'ân dhusana tèmbhâng kaulâ. Dhâddhi mon mangkèn orèng-orèng sè adu domba bi' orèng-orèng sè nèmèsot nèka, pon mè' ta' bingong nyamana Imaduddin bi' laèn-laèn ca-kancana nèka, nèka ngadu domba. Ngadu domba umat Islam, soro benci dâ' habaib, soro benci dâ' ulama sè sejalan dengan pemikirannya habaib, soro benci dâ' ulama sè cinta dâ' ka habaib. Dhâ' nèka kan adu domba nèka. Sampèyan mon ghellem èadu domba, pas sampèyan noro' bellis, noro' benci dâ' ka habaib, noro' benci dâ' ka ulama, maka sampèyan nèka termasuk orèng sè ghellem èadu. Nèka sampèyan dhusana lebbi rajâ, Pak, tèmbhâng orèng sè ngadu domba. Makana jhâ' sampè' sampèyan ghellem èadu domba. Makana perbedaan nèka pon biyasa, Pak. Manabi bâdâ sè ta' padâ, sampèyan bi' kaulâ, misalla partai ta' padâ, misalla organisasi ta' padâ, ta' ponapa ta' padâ, Pak. Sè penting ajhâ' bâdâ permusuhan, ajhâ' saling membenci, ajhâ' saling nyoba'aghi, ajhâ' saling mencaci. Ta' ponapa bhidhâ. Nah, misalla bâdâ sampèyan sependapat misalla, iyâ, engko' ragu, ragu misalla dâ' habaib jârèya kan. Ta' ponapa sampèyan ragu, Pak. Sè penting sampèyan ajhâ' sampè' bâdâ adawah, bâdâ permusuhan. Bâdâ permusuhan, ajhâ' sampè' bâdâ kebencian. Nah, sopajâ kalau sampè' ka'dinto salamet. Ghustè Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Udzkuru mahasina mautakum." Nah, nèka. "Udzkuru mahasina mautakum." Sebbut kabhâghusânna orèng-orèng sè la matè. Lah, soro sebbut kabhâghusânna orèng sè matè, Pak. Lah, sedangkan kassa, Masya Allah, ulama rajâ Habib Abdullah Haddad nèka la sobung omor, Pak. Karangan kètab sangat bânnya', luar biasa manfaat. Wirid, dzikir nèka, rotib nèka sangat luar biasa. Èamallaghi sareng bânnya' umat Islam. Mangkèn èjhubâ'-jhubâ'aghi, èfitnah, èsu-palsuwaghi. Lah, nèka kan orèng la matè nèka, Pak. Mesthèna sebbut kabhâghusânna. "Wa kuffu an masawihim." Ta' ollè bâ'-jhubâ'aghi nyebbut kajhubâ'na. Sala nèka orèng bhâghus pas èbâ'-jhubâ'aghi. Nyebbut kajhubâ'na nèka ta' ollè, Pak. Nèka. Sopajâ salamet, jhâ' ro'-noro' nèka panjhennengngan. Ajhâ' ro'-noro' nèka. Pon, saterrossa, "Wa tu'inu." Wa tu'inu utawi ollè nulungi sapa sira, ar-rajula ing wong lanang. Ar-rajula ing wong lanang, fi dabbatihi ing dalem dabbae rajul. Fi dabbatihi ing dalem dabbae rajul. Fatahmiluhu, mongko ngemmotno sapa sira ing rajul, alaiha ing atase dabbah. Alaiha ing atase dabbah. Au tarfa'u, au tarfa'u utawa ngangkat sapa sira, lahu maring rajul, alaiha ing atase dabbah. Alaiha ing atase dabbah, mata'ahu ing bondone rajul. Mata'ahu ing bondone rajul iku sodaqotun, sodaqoh. Nah, jhughân panjhennengngan, Pak, manabi nolong orèng, ngghi. Manabi panjhennengngan nolongin orèng, nolongin dalam hal napa bhâi. Misal, sampèyan teppa' dâ' sabâ, bâdâ orèng anyè, pas sampèyan nolongin ngangka' padina, èpadâpa'aghi dâ' ka compo'en, otabâ èangka'aghi, èako'aghi dâ' ka, napa? Dâ' ka kendaraan misalnya, dan nèka jhughân èghânjhâr sodaqoh. Misalnya sampèyan bâdâ orèng tatangghâna manto, sampèyan nolong abhânto, nolong-nolongin ngangka' korsè, nolongin mettèghi napa, terop misalnya, nèka jhughân èghânjhâr sodaqoh. Makana pasegghut, pasenneng panjhennengngan nolong orèng nèka. Nèka èghânjhâr, hanya ghânjhârna sodaqoh. Nah, nèka bisa membantu dâ' kawâjibhânna panjhennengngan nèka soro sodaqoh bi' Kanjeng Nabi, Kaangghuy ros-rosan kaulâ sareng panjhennengngan sè bânnya'an 360 ka'dinto. Manabi bâdâ orèng sakè', misalnya, bisa sampèyan ètolongan, èbhânto, èaterraghi dâ' ka rumah sakit. Nèka sodako nèka. Sodako. Saterrossa, wal kalimatu utawi kalimah. Wal kalimatu utawi kalimah at-thayyibatu kang bagus. At-thayyibatu kang bagus iku sodakotun, sodako jhughân kalimah thayyibah. Kalimah thayyibah nèka jhughân èghânjhâr sodako. Napa kalimah thayyibah nèka? Kalimah sè bagus nèka, hajâ' sampèyan ngoca' dâ' tarètanna sampèyan, misalla, otabâ dâ' tarètan sè togghâl aghâma Islam, misalla, sampèyan ngoca', "Dâremma bârâs, ghi? Bârâs, kakè? Sehat, kakè?" Loh, dânto nèka èghânjhâr sodako nèka, Pak. Kalimah thayyibah dânto nèka. Bârâs, kakè, sehat, yâ. Lha nèka, dânto nèka termasuk kalimah thayyibah, èghânjhâr sodako. Otabâ sampèyan adu'aaghi manabi temmo orèng, bârâs, yâ. Mator sampèyan dhuli omor. Nèka kalimah thayyibah nèka. Bâdâ orèng sakè', mator dhuli bârâs. Nèka jhughân sodako, èghânjhâr sodako. Panjhennengngan katamoyan, misalla katamoyan kancana, katamoyan ghuruna, katamoyan tarètanna sè jhâu. Pas bisa sampèyan èsoghuwân jhâjhân, èsoghuwân ngènom. Lha nèka jhughân èghânjhâr ghânjhârân sodako. Sampèyan ulu salam, Pak. Temmo orèng, "Assalamualaikum," èghânjhâr sodako. Mangkana jhâ' les-males sampèyan mon temmo kancana è jhâlân, ulu salam, "Assalamualaikum." Nèka èghânjhâr sodako. Jhughân manabi bâdâ orèng wahèngan, yâ, asimen, yâ, asim. Ngoca', orèng sè asim ngoca', "Alhamdulillah." Jawab, "Yarhamukallah." Lha nèka sodako nèka. Sodako nèka. Jhughân nolongè dâ' ka orèng, nolongè dalam hal napa bhâi. Nolongè orèng dalam hal napa bhâi, nèka termasuk kalimat thayyibah, nèka jhughân termasuk èghânjhâr sodako. Nah, nèka. Èman mon ta' èkalako, mabhunga orèng. Nèka jhughân èghânjhâr sodako. Mangkana sampèyan mon èonjhâng orèng, dâteng, Pak. Èonjhâng tahlilan, èonjhâng haul, èonjhâng acara walimah, dâteng mabhunga orèng nèka èghânjhâr, hajâ' ghânjhârânna sodako. Mangkana jhâ' les-males. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Afdhalus shadaqah, shadaqatul lisan." Lah nèka. Molja-moljana sodako, utama-utamana sodako, iyâ jârèya shadaqatul lisan. Sodakona colo' nèka, Pak, lèsan nèka. Maka ètanya'aghi sareng sahabat, "Kadhi napa, Kanjeng Nabi? Maksudnya shadaqatul lisan nèka kadhi napa?" Maka èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Asy-syafa'atu tafukku bihal asir." Sè èmaksud shadaqatul lisan jârèya adalah, èngghi ka'dinto, nolongè, ghi, nolongè misalnya panjhennengngan dhâddhi bupati misalnya, dhâddhi kepala desa misalnya, otabâ sampèyan dhâddhi orèng sè terpandang, kennal dâ' ka polisi misalnya, bâdâ orèng ètahan, saghun orèng nèka ta' sala. Pas sampèyan ngoca', "Anu jâ, bebasaghi ngènè, Ser. Ajâ ta' sala saghunna." Lho, pas èbebasaghi, lah nèka. Nèka shadaqatul lisan. Nèka ghânjhârânna, hajâ' ghânjhârânna sodako. Jhughân kalimat thayyibah nèka ghi termasuk napa? Wiridan nèka, Pak. Sampèyan maca, "Ya Allah, ya Allah." Sampèyan maca, "Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Maca takbir, "Allahu Akbar." Maca napa? "La ilaha illallah," maca sholawat. Lah nèka jhughân termasuk kalimat thayyibah. Maca dânto nèka jhughân èghânjhâr, hajâ' ghânjhârânna sodako. Pon, seterusnya, "Wa bi kulli khatwatin." Wa bi kulli khatwatin. Wa bi kulli khatwatin utawi saben-saben jangkahan. Tamsyiha, kang malaku sapa sira kelawan khatwah, malaku ila sholati maring sholat, ila sholati maring sholat, iku sodakotun sodako, iku sodakotun sodako. Jhughân panjhennengngan, Pak, ajhâlân, atèngka'. Panjhennengngan atèngka' dâri compo' dâ' kanto, dâ' masjid nèka, sè tojjhuna parlo ngajhi, sè tojjhuna parlo iktikaf, sè tojjhuna parlo asolat. Setiap langkah nèka, Pak, setiap tèngka' nèka, Pak, nèka èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodako. Jadi makin bânnya' tèngkana, makin bânnya' ghânjhârânna, Pak. Mangkana mon bisa sampèyan mon ngajhi, mon èntara berjamaah dâ' masjid. Nèka misalla compo' neng è adâ' kanto nèka, mon langsung ka kanto kan semma'. Carana sampèyan dâ' dâjâ ghâllu. Dâ' dâjâ ghâllu motor kanto. Ah, ka kanto. Jadi tambah jhâu. Tambah bânnya' tèngka'an, tambah bânnya' ghânjhârânna. Tèngka' nèka. Jadi palèmana langsung, mon, Pak. Ta' osa motor polè ghi' palèmana, pon. Ajhâlâna tok bhâi sampèyan motor. Nah, nèka. Jadi setiap bânnya' tèngkana, nèka semakin bânnya' ghânjhârânna. Amit nèka tutup, ya. Jhughân panjhennengngan manabi èntara wudu. Sampèyan èntara wudu, ngghi. Èntara wudu nèka setiap langkah èntara menuju dâ' jeddhing, nèka èghânjhâr, Pak. Èghânjhâr. Èghânjhâr. Nanti, nèka. Nanti sampèyan mon ngajhiyâ, asolata berjamaah, nah, nèka. Lebih bânnya' tèngkana nèka. Pajhâu. Sopajâ ghânjhârânna jhân bânnya'. Sampèyan nyambhângè orèng sakè' misalla. Nyambhângè orèng sakè'. Dan setiap langkah nèka èghânjhâr sampèyan, Pak. Setiap langkah nèka èghânjhâr. Misalnya panjhennengngan ngalakonè ketaatan apa bhâi, pon? Èntara hol, neng dâlemma kiyaè, neng dâlemma habib. Setiap langkah nèka èghânjhâr, Pak. Nah, jhughân semakin jauh, misalnya pakai bensin, sampèyan pakai obâng, nah, nèka. Nèka jhughân èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodako. Sampèyan angajhiyâ, ngajhi nèka jhughân rajâ ghânjhârânna, Pak, tiap langkana nèka. Pon, saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa tumitu." Wa tumitu utawi ollè nyèngkrèhaken sira. Wa tumitu utawi ollè nyèngkrèhaken sira. Al-adza ing piloro. Al-adza ing piloro. Nah, utawa kotoran. Al-adza ing piloro utawa kotoran. Anit thoriqi saking dalan. Anit thoriqi saking dalan iku sodaqotun, sodako. Bân polè, Pak, panjhennengngan manabi pas ajhâlân, bâdâ neng jhâlân, ngghi. Neng jhâlân nèka bâdâ duri. Neng jhâlân nèka bâdâ bhelling. Neng jhâlân nèka bâdâ pako, misalnya. Neng jhâlân nèka bâdâ kotoran, taèna embi' otabâ taèna sapè. Lah nèka sampèyan buwâng sopajâ ta' ganggu dâ' orèng sè jhâlân. Lho, nèka ghânjhârân rajâ nèka. Èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodako. Riwayataghi bahwasanya bâdâ orèng ka'dinto nèngalè napa? Bâdâ duri, otabâ bâdâ kaju, barongan apa, perrèng asagi robbhu misalnya ghi. Ganggu dâ' jhâlân. Lah nèka pas èbuwâng nèka. Èbuwâng sakèran ta' ganggu dâ' jhâlân. Lah nèka jhughân èghânjhâr hajâ ghânjhârân sodako, Pak. Hajâ ghânjhârân sodako. Bân jhughân nèka dhâddhi sabâb napa? Èsapora dusana sareng Allah, Pak. Dhâddhi sabâb èsapora dusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jhughân èsonnataghi ghi, napa? Manabi sampèyan nèka muwâng pako ghi, pako tapa ghi, pako otabâ bhelling, otabâ duri neng jhâlân, kabbhi maca la ilaha illallah, nèka sonnat, Pak. Muwâng la ilaha illallah kabbhi buwâng. Tapè mon sè èbuwâng neng jhâlân nèka kotoran, taèna sapè, taèna embi', taèna orèng, ajhâ', jhâ' maca la ilaha illallah, jhâ' kalimat tauhid ajhâ'. Makruh hokomma. Tapè mon misalnya bhelling, pako, saè sampèyan maca la ilaha illallah buwâng. Sonnat nèka. Dhâddhi ghânjhârânna duwâ'. Nah, ghellâ' kan èdhâbuwaghi ghi. Muwâng pako, Muwâng, napa? Muwâng, ngghi, muwâng pako neng jhâlân nèka. Muwâng bellèng neng jhâlân, pas muwâng kotoran taè neng jhâlân. Nèka kan èghânjhâr sodako, Pak. Èghânjhâr, hajâ' ghânjhârânna sodako. Lah, tantona, Pak, jhughân èsonnataghi, termasuk jhughân èghânjhâr hajâ' ghânjhârân sodako, manabi sampèyan ta' muwâng, napa, bhârâng dâ' jhâlân. Nah, sampèyan misalnya entar dâ' Solo, entar dâ' Sorbhâjâ numpa' montor. Lah, sampèyan, Pak, jhâ' muwâng napa, butolla Aqua, misalnya, napa, kreseka, napa, èbuwâng dâ' jhâlân jhâ'. Dan nèka jhughân èsonnataghi. Nèka sampèyan ta' muwâng nèka èghânjhâr hajâ' ghânjhârânna sodako. Lah, tapè sampèyan mon muwâng butol neng jhâlân, muwâng kresek neng jhâlân, lah nèka dhusa, Pak. Bahaya'aghi mon orèng ghi' labu ghârâ-ghârâ nèka. Sampèyan dhusa. Nga' nèka. Dhâddhi, muwâng pako, bellèng, dhuri neng jhâlân, èghânjhâr hajâ' ghânjhârân sodako, panjhennengngan ta' muwâng kotoran, ta' muwâng bhârâng dâ' jhâlân, nèka jhughân èghânjhâr hajâ' ghânjhârânna sodako. Bahkan nèka bâdâ carèta nèka, Pak. Bâdâ carèta ghi, bâdâ orèng lakè' nèka, Pak, mèmpè è dâlem tèdung nèka. Mèmpè è dâlem tèdung nèka bâdâ orèng ngoca', "Kabâlâ'aghi, yâ, dâ' Bisir Aid, yâ. Kabâlâ'aghi dâ' Aid bin Amr, yâ, Al-Muzani. Kabâlâ'aghi dâ' Aid bin Amr Al-Muzani, kabâlâ." Kabâlâ dâ' orèng jârèya bahwasanya Aid ini adalah ahli swarga. Èdhâbu sanèka. Neng dâlem mèmpè nèka. Empon. Akhirnya ta' èsampèyaghi orèng nèka. Ta' èsampèyaghi. Ta' èkabâlâ. Sampè' mèmpè polè malem, yâ. Bâh, kabâlâ'aghi dâ' Aid, yâ, bahwasanya Aid, yâ, orèng ahli swarga. Du kalè, Pak. Ta' èsampèyaghi polè, Pak. Sampè' akhèrra sè malem katello arè, mèmpè polè. Sampèyaghi dâ' Aid, yâ. Kabâlâ, Aid, yâ, orèng ahli swarga. Ta' èkabâlâ polè, Pak. Akhèrra sampè' sè pa' kalèna pas ngoca', "Arapa bi' kakè mè' ta' èsampèyaghi dâ' Aid, yâ? Bahwasanya Aid, yâ, orèng ahli swarga." Pas èjâwâb. Èjâwâb bahwasanya Aid arapa? Mè' anu, Aid orèng ahli swarga. Èjâwâb, karena bahwasanya Aid jârèya ta' toman muwâng bhârâng sè bahaya'aghi dâ' ka jhâlân. Loh, karena ta' toman muwâng kotoran dâ' jhâlân, nèka, napa, ètakdir ghi dhâddhi orèng ahli swarga, Pak. Yâ, nèka, Pak. Mangkana, ajhâ' dhân-bâdhân muwâng bhârâng neng jhâlân nèka, Pak. Bân polè Aid nèka, Pak, termasuk orèng sè èbai'at bâdâ neng bâbâna ka'-bhungka'an. Sampè' Aid nèka, Pak, ta' toman Aid nèka muwâng kotoran dâ' jhâlân dâri compo' nèka, Pak. Ta' toman nèka. Dâ' jhâlân ta' toman. Jhughân manabi bâdâ aèng ojhân toron neng compo' nèka, lha nèka sopajâ ta' dâ' jhâlân aèng, yâ, Pak. Dâri tako'en napa? Nyossa'aghi dâ' ka orèng. Dhâddhi, compo' dhimèn kan sobung, anu, tehel, Pak. Dhâddhi, ampo aèng nèka lèbât neng compo' sè, lho. Lho, tapè aèng nèka èperkiraaghi sakèrana aèng nèka ta' buru dâ' embong. Sakèra buru dâ' songay otabâ dâ' sabâ. Sampè' nganèka, Pak. Bahkan, ghi, sampè' Aid nèka, Pak, andi' kocèng, andi' kocèng, kocèngnga matè, Pak. Kocèngnga matè nèka, Pak, ta' èkobhur neng lowar, Pak. Ta' èkobhur neng jhâlân neng lowar ngèten, tako' aganggu ka orèng. Kocèng nèka èkobhur neng dâlem compo'an, Pak. Kocèng nèka èkobhur neng dâlem compo'an. Lah nèka, dâri tako'en nyakè'aghi dâ' ka orèng laèn. Lah, maka dâri ka'dinto, akhèrra Aid nèka, napa, èsampèyaghi lèbât orèng dâlem mèmpè bahwasanya Aid jâ ahli sowarghâ nèka, karena nèka. Karena ta' toman muwâng napa bhâi dâ' jhâlân, sopajâ ta' aganggu dâ' ka orèng. Nah, mon orèng mangkèn, enten mala èjhâ-sajjhâ muwâng kotoran neng jhâlân, lah bahaya nèka. Nah, hadis ka'dinto èriwayataghi sareng Imam Bukhari. Hadis ka'dinto èriwayataghi dâri Imam Bukhari. Jhughân, ngghi, kan sadhâjâ ghellâ' nèka èsebbhuttaghi, mon èkalako nèka bisa dhâddhi sodakona napa? Setiap ros-rosan. Nah, sedangkan kaulâ sareng panjhennengngan kan wajib nyodakoin ros-rosan nèka. Bân polè di antarana, Pak, di antarana polè nèka solat duha, Pak. Solat duha nèka jhughân bisa dhâddhi sebab napa? Ngghi, dhâddhi sebab nyokobhân dâ' ka sodakona ros-rosan ghellâ' nèka, anggota bhâdhân sè kodhu èsodakoè nèka. Mangkana jhâ' sampè' nèngghâllaghi solat duha. Jhâ' sampè' nèngghâllaghi solat duha. Dhâddhi, penting, Pak. Sampèyan nèka mè' malè onèng bahwasanya sodako nèka ta' kodhu kalabân obâng. Tapè ghi jhâ' sampè' sampèyan andi' obâng, ya pagghun sodako kalabân obâng, wala sanèka. Karna lakar kaulâ sareng panjhennengngan èwâjibhâghi sareng Kanjeng Nabi kodhu nyodakoèn napa? Ros-rosan sè bâdâ neng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sè bânnya'an 360 nèka. Torè. Sadhâjâ èlmo sè ètarèma dâri Kanjeng Nabi nèka torè èamallaghi sopajâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jalib fi sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah hayyun maujud.